It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usa nga katungod, usa nga kinahanglanon. Pag-iristoryahi ta an kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations. Good morning, everyone. Today is Thursday. Thursday. Today is Thursday. Good morning. Kumusta kamo? It is the 28th day of May, 2026. A few days more para hiton aton mga pre-elem, elementary, and high school. Like 2 weeks na lang iton iyo bakasyon, mabalik na kamo ngadto naman gihapon hiton iyo mga klase. So, enjoy what is, you know, remaining, the remaining days of your vacation. Pero, mga kasangkayan, inin, yung heat index natin ngayon is parang 45. The forecast heat index for today is 45 degrees, nakakalukray, gipapasui. So, keep hydrated, everyone. Even kun may-ada kita hini, ano ini, there is a tropical cyclone, pero gawas pa ini hiton Philippine Area of Responsibility, no? As of this, early this morning, ini nga tropical cyclone, iton ngaran hini, Tropical Storm Jangmi, no? So, it is still outside PAR. Gawas pa ini hiton Philippine Area of Responsibility, pero nasiring iton mga forecasters, iton nasabi nga bagyo, pwede ini sumulod hiton PAR either unina hiton gab-i or early morning. So anyway, ito yung information mahiunong hini nga Tropical Storm Jangmi. An location hini is 1,195 kilometers east of Eastern Visayas. May-ada hini niya maximum sustained winds of 65 kilometers near the center and gustiness of 80 kilometers. Nagios ini north-northwest ha kusog nga 20 kilometros kada oras. So hopefully, diri man ini ada mapaharani hiton landmass, and siguro mientras nga nagtitikaharani ini hiton Pilipinas, natikahataas naman ini ngadto hiton Luzon area. Anyway, yung forecast weather conditions naton for today, iton Western Visayas, Negros, and Zamboanga, Soccsksargen, Palawan, and some parts of Mindanao will be cloudy today. And may-ada hini scattered rains. The rest of Mindanao will be cloudy also. Dara ini hiton trough of the tropical storm Jangmi, no? So, the rest of the country, makaka-experience gihapon hin mga pag-uran, dara naman hin localized thunderstorms, may-ada possibility hin mga pagbaha kun makusog iton uran. Anyway, yung Tropical Storm Jangmi, which is still outside PAR, iton forecast hini masulod hiton Philippine Area of Responsibility, either unina hiton gab-i, May 28, Thursday, or tomorrow hiton aga, Friday, May 29. Ngan kun makasulod ini nganhi hiton PAR, tatawagon ini Doming, no? So, asya ini di ba han hadi, nasiring nga may-ada hini duha nga mga bagyo nga possible masulod nganhi naman gihapon hiton Philippine Area of Responsibility. So we hope nga diri ini, kasi nasiring naman iton forecast, napakagutiay la iton possibility if ever, no? Kasi sinasabi nila, diri ini magla-landfall, diri ini hiya actually maharani hiton tuna. So we hope nga mahinunugad. Sa bagay, iton iba naman naghihingyap na talaga, bisan naman la gutiay nga uran, kay sobra na naman hin ka mamara. You know, last week, natagan gihap kita, di ba? Natagan gihap kita hin uuran, and it was good, like 2 or 3 days, nagkamay-ada kita hin mga pag-uran, at least nabis-igan an aton mga kahoy, o, an aton mga tanom, nabis-igan. So, maupay adton, diri la kunta nangungura-ura. But nasiring iton PAGASA, habagat is here, maybe it will be declared. Pero, hikita, we really don't feel the effects of the habagat kasi didto ini ha Luzon. Usually, mauran, no? Especially in the National Capital Region, ngadto naman hiton Cordilleras, no? Kasi hikita, yung very pronounced rainy season naton, nahinanabo ini, like, November, December, January, February, actually to March, no? So, dinhi diri pa man gud naton ini ma-experience yung uran or the effects of the habagat. Pero didto ha kuan, Luzon, siguro it will be, ano ini, parang uran season, no? So, May or June to October. So, eto yung habagat, amo ini iton primary rainy season dinhi naman gihapon ha Pilipinas. So, maupay na la nga, ano ini, diri pa, no? So, diri pa, dara kay damo pa iton aton mga buruhaton, damo pa iton mga nagtatanom nga diri naman makakaupay kun baga magigin masyado hin ka mauran. Anyway, like, dida ha nakalabay nga Monday, yung part 1 of our parang sort of a press con with our DTI Provincial Director, Sir Pedro Bimbo Tan, inin part 1 adton kasi marami yung information, no, nga importante, especially an iya hini iginpapahibaro yung ano ini mga loan facilities, no, yung program kun diin pwede makahuram iton aton mga gudtiay nga mga negosyante. Pauna, eto yung mga women-led nga mga MSMEs para ini hiton mga kababayin-an. Tapos usa para ini hiton mga OFW. And then meron din isa yung para ini hiton, you know, to transition ngada naman hiton paggamit hiton mga e-vehicles. Pero para na ini hiton, maybe may-ada mga, what do you call that? Prangkisa dyan sa LTFRB, no? You can take out loans para naman hin pagpalit hin mga electric vehicles. Siring ko pa ngani hadton, didto ha Manila, may-ada na hini, damo na hini iton nagamit hin mga auto nga diri na hiya ginagasolinahan, diri na hiya dinidisilan, kundi china-charge na la hiya, no? So may mga charging stations dyan. Like, if ever you go to Manila, makita kamo mga green iton color hin hini naman gihapon nga ira mga sasakyan. Okay din naman kasi nakasakay kita, parang smooth din naman ang ride. Makusog naman, no? So, like, ano ini, maupay gad naman iton sugad hini nga, ano ini, sugad hini, like, if you want to transition to, you know, cleaner energy kasi hindi siya nagbubuga, wala siyang ibinubuga nga yung exhaust, no, nga itom, sugad hiton, no, nga aso. So, at least, friendly ini hiton aton environment. Anyway, so yun yung ibang mga loan facilities, iba-iba nga ino-offer ng Department of Trade and Industry through the Small Business Corporation. The SBC is the, like, financing arm of the DTI. So, if we're okay, yung sa part 2 ng ating pakikipag-istorya hiton aton DTI Provincial Director, if we're good. Heart of the Department of Trade and Industry. Ano ba it bubuhaton naton para it aton gudti nga mga negosyante in mangasenso? Kay kun tindahan la nga sari-sari store, lima it imo anak, asya didi paglalauman, waray gud hiya adtuan it aton kinabuhi. Actually, kinahanglan it, there's so much to learn kun nagnenegosyo kita. But part of my mission as the new OIC Provincial Director of Eastern Samar, I want to make sure nga to strengthen it aton MSMEs in Eastern Samar by improving market access, improving enterprise productivity and resiliency, especially among women-led and agri-based na enterprises, while promoting local economic growth. I always remind myself nga kinahanglan, I categorize it in lima nga pillars para mabantayan ko kon ano it ak bubuhaton para mas makabulig pa it DTI Eastern Samar. One is, gintututukan ko iton MSME growth and competitiveness. Iton pagdukwag, pag-uswag it gutiay nga negosyante, maging competitive hira. Tapos, I always look at the, ano ni, digitalization and innovation nga aspect hit negosyo. Tapos, hindi kita gihapon it resilience nira when disaster strikes. Kay, you know, MSMEs have to be taught how to be resilient in every disaster. They have to, they need not only survive, they have to be resilient and to survive fast, okay? To recover faster. And then, gikikita ko an strong LGU partnership. Upod na gihapon it aton mga, ano ini, private nga mga stakeholders. And I always look at inclusive development. Ha kuan, ma'am, para usa nga, ano ini, dako nga bulig para it gutiay naton negosyo, especially ha Eastern Samar. Kay, an ak paglibot-libot, kita ko nga makuri gud pagnegosyo dinhi. It usa man naton nga gidadakoi nga problema is, we have very poor visibility hit at mga produkto. And you don't see them in big malls, you don't see them exported internationally. Di ka nakita ha SM, ha Rustan's, kundi yung mga mega malls. Dati an produkto han Eastern Samar, hardly man. So, dako naton nga problema it visibility it aton produkto. So, we have to make sure nga may-ada equal and fair chance it aton mga negosyante, magkamay-ada nira hin access hiton nga mga merkado. And one of the best ways to do it is digitalization. Okay? Kay, yana, di, maghinulat ka la ngani it imo photo, lumaban na it pagkalabay la nga amo pumitit, ano ini, makuri ka makahali, makuri ka mag-expand. Whereas when you have digital presence, internet presence, or when you have on board, may-ada ka online, ano ini, onboarding, people in the thousands can see your products, nag-o-order hira, you can sell it through an mga couriers, you don't even have to go there to physically deliver the product because someone will do it for you. Tapos, ini nga, butang, kumbaga, from the barangay, we want our products to be seen, to have access ngadto regional, in national, and even international markets. Okay? It aton mga produkto, diri na naglilirong-lirong ha Eastern Samar. Sometimes mabibili ka hin pudpud didto ha Tacloban. Where can I find the pudpud in Tacloban? Makadto kita usahay, siguro, ano ini, ha? Bahan it ira Auto Hub, ha, one of our product, usa nga center, usa nga pasalubong center. Sometimes, kay ubos-ubos pa gud kay mas lurong man. Okay. So we want it to be regularly part it aton mga dagko nga tindahan. And DTI is committed to do just that. Part iton aton ano ini, iton accessing it market, may-ada sini nga one town, one product nga program o di OTOP. Okay, it's actually a marketing approach where every municipality, nagde-develop kita hiton, it aton mga products dida nga na-develop na through culture, through tradition, aton ginpo-promote para it becomes, ano ini, kumbaga, the carrying symbol iton produkto. So that when pakikianhan ta, what is Borongan famous for? Madali kita bumahon. So, kung what is Dagami famous for? Binagol. What is Abuyog famous for? Moron. And then napakiana, what is Sulat famous for? Pudpud. Guiuan, tambis. And what about the other municipalities? So, we want the people to know kung ano may-ada dida iton bungto. Kay the more, ano ini, may access kita market through digitalization, the more popular the place becomes, and the more damo it napalit it aton negosyo. Okay? The future is through digitalization. Kaya priority hiya nga program hit aton, ano ini, hit aton Secretary Maria Cristina Aldeguer Roque hiton DTI. And we help a lot. Not only iton, labi na iton digitalization. Ano ini, usa pa nga amon ginkikita ha DTI, it sinisiring nga, labi, yeah, part hiton digitalization is nagpo-provide kita hin mga equipment. May-ada kita sinisiring nga mga shared service facility program. Ini hiya, gindamo it aton mga paraghimo hin mga kakanin, bisan iton salukara, diri nakakapag-mass produce, kay waray mga equipment, kalan la ginagamit, kalan single burner nga gasol. Yana iton SSF, the DTI provides you the equipment nga imo gagamiton. And sometimes this equipment can run in the millions of pesos para makaproduce ta hit imo produkto. That's why ngaran hini SSF kay grupo it gintatagan hini. Pero all business, mga single proprietors can access to that particular group. Pwede hira dida makapagluto, pwede hira makapag-process ira ni para mapabilin la it ira production. That's increasing productivity hiton enterprises. And we let them join provincial, regional, and national trade fairs. May mga tiarabot na liwat nga trade fair, yana nga June, tapos yana nga Bahandi, October 1 to 5. We will be bringing the products of Eastern Samar ngadto ha Mega Mall. Lima ka adlaw na la didto ha Mega Mall, didto ha fifth floor ha Mega Trade Hall. Gindadara naton it produkto, the best of Eastern Samar. Para hira didto i-showcase it, ano, para kitaon hit mga taga Manila, tapos para kitaon hit mga institutional buyers, it aton mga kliyente didto, aton mga trade fairs, diri na la an guti-guti. Mga foreigners na, mga foreign institutions, tapos mga big nga mga markets nga Manila, it napapakadto. And when they get to see, para nakakapag-order hira hin dako. Kasi binubuligan naton, kay para kon may institutional buyer nga ma-order taga Eastern Samar, delivery daw ako malima ka container van, siyempre naatras, kay diri pa. Gutiay pa man, nagtitikang pa la. So, kumbaga, it's the future nga aton ginkita para ha ira. Digitalization, SSF nga assistance nga equipment, participation in regional, provincial, and national trade fairs, gintatagan pa hin financing loan ha SB Corporation para mabuhi aton mga negosyante. So on their part, we expect them nga maging diligent ira negosyo. Kay diri kasi madali magnegosyo. Kumbaga, it's a skill that everybody has to master. And kung karuyag nimo iton skill, DTI will teach you and will give you the skill. May-ada kita Kapatid Mentor Me program. It is a 10-week nga training. Tapos, imagine, mga trainer ito nila, an mga tag-iya hit mga multinational nga mga corporations, hira it nagti-train ha imo how to go about doing business. May topics on taxation, on, ano ini, business development, tapos business model canvas, nagtutudlo nga paghimo, an pati an marketing, amo it mga nagtutudlo, mga 10-week nga training, libre, waray pabayad. The only thing you have to do is to participate, tapos and finish the course. Okay, so, we have a lot to offer ha DTI. And we wish nga namamati naton nga gutiay nga mga negosyo, especially kay baga graduation time yana, nakita ko more than 2,000 nga nag-graduate didto ha ISO and Litrato. Hunahuna ko, sana diri hira maging government employee nga tanan. Sana kumadi ha DTI hira mag-apply, magnegosyo, to encourage them to be entrepreneurs. Your chances of being a multimillionaire is so much higher by being a businessman than by being a government employee. Correct? Correct. Okay, so, amo adton mga kasangkayan, the part 2 han aton pakikipag-istorya kan Director Bimbo Tan hiton Department of Trade and Industry, Eastern Samar. Siring pa ngani niya, usa hiton ginbubuhat really is to encourage ha aton mga taga Eastern Samar to go into business, no? Magnegosyo hin maupay. Iton baga nga gin-aadman la anay iton negosyo, diri nga ura-urada, no? Kasi totoo, napakadamo iton aton mga nanggagraduar tikang hiton kolehiyo, like if you're in Eastern Samar, limited man daman iton mga opportunities, like hin panarabahoan. Remember, iton aton pinakadako nga employer dinhi is government, ta kay di man iton gidadamo it posisyon dida hiton gobyerno, tapos diri man kada tuig ngani may-ada nagre-retire, di ba? So usually, karamihan diyan mga JO, mga job order nga mga empleyados, and then sige, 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 for years, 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 before you know it, nalalagas na, JO pa rin. So, usa hiton mga gin-i-encourage really is to do negosyo, pagpakabuhi. gin-aad man la hin maupay, diri da man iton nga ura-urada, mahinunumdom ka, ay, magsusugad ak hin, maupay iton gin-aad man da man, no? And then, like, kun waray karapital, may-ada man kita mga ahensya, for instance, iton DTI, they can help out, especially iton nga mga startups, iton mga nagtitikang pa la, and then later on, kung andyan ka na, naka-establish ka na, and you need additional funds, pwede man gihapon makahiram, no, para naman hiton pag-expand hiton negosyo. And then you can also seek hiton bulig, no, nira kun ano iton angay buhaton, parang may-ada la anay pag-aram kun ano iton maupay nga pakabuhi para diri da man nasasayang iton kwarta. Kasi kita pinakiana kita, no, diyan sa yung mga, like, naka-avail, siring pa ngani kasi ni Sir, may-ada hini more than 50 nga naka-avail hin loans, no, from the SBC amounting to more than 9 million pesos. So, kadam-an hini, ini nasa retail. So, iba diyan mga sari-sari stores, no? Totoo gad iton, iton sari-sari store, it is very unique din, I think, dinhi ha aton ha Pilipinas. Siguro usa gihap da man ini nga, ano ini, like, it is a, kuan, senyales ba hiton klase hiton ekonomiya nga may-ada naton. As in, sari-sari, tingi-tingi, no? We can buy usa nga sachet hin shampoo, usa nga sabon, pwede ka makapalit dida hiton sari-sari store hin tinakos nga mantika, no? Na-reflect naman ini hiton kind of economy that we have. May-ada ta mga, ano ini, mulupyo nga, you know, they cannot go ngadto hiton mga groceries and buy in bulk, no? So, mas maupay dida hiton sari-sari store, nase-serve na hiton sari-sari stores iton sugad hini nga klase hiton mga customers ngan mga consumers. Ikaduha, yada la ini hiton aton pag-aranyaw, na you don't have to dress up para kun may-ada nim papaliton, tapos may-ada ngani nim kulang nga ingredient, nagluluto ka, pwede ka dumalagan ngada naman hiton iyo anyaw nga sari-sari store. Although, like, kun parang eto yung ipapakabuhi and then we have, like, a number of people in the family, tapos amo la iton aton didepende, madepende kita dida naman hiton sari-sari store, bangin mauubos naman iton aton kapital kay especially ngan ada naton kukuhaa iton aton mga panginginahanglan. So, parang it should be, like, support lang, no? But, ano ini, siring pa ngani, natikadamo iton mga nag-aabri hin mga sari-sari stores. Ngan iba pa nga mga kuan, retail nga mga outlets, no? Especially yana nga mga panahon. So, like, siring pa ngani ni Sir Tan, usa hiton iya karuyag, usa hiton iya gina-encourage is for Eastern Samareños, especially the young people, to venture into business, di ba? Mas maganda hi ikaw iton imo kalugaringan nga amo. Waray nimo iba nga mga agaron. Anyway, thank you very much, mga kasangkayan, for being with us today on VW Conversations. Again, kulay parang